Ces kuv yog Hmoob Yaj nyob ntawm Khab Khais no na, nyob ntawm koog tab ham nyob ntawm Khab Khais no, kuv hais no rau nej sawv daws no. Thaum peb muaj ib tug niag pog tuag es tus tub tus nyab tsis hlub es tuag es no lawv coj mus faus, lawv coj mus faus es no faus tau ib hlis es me nas me noog tuaj muab nqaij tawv noj tag, muab pob txha noj tag, me kauv me muas lwj muab noj tag ces nim no muaj ib tug ob niam txiv nquab thiaj li tuaj mus txog ces ob niam txiv nquab thiaj tuaj mus xyuas, ua cas lwj tag tshuav thooj siab tsis lwj ces ob niam txiv nquab thiaj hais tias, tus txiv thiaj hais rau tus niam tias, koj niam, ntawm no ntshe pom me ntiv tes ntiv taw li no ntshe yuav yog neeg zeeg zoo pob no ces, ub yog, yog li ces twb lwj tag ces wb nqa thooj siab no mus rau uas nim no Ntxwg Nyoog, es wb thov Ntxwg Nyoog es kom Ntxwg Nyoog qhib rooj vag es coj mus tso rau sab ntuj nraud seb nws puas mus kawj tau ua neeg, es wb xa mus na no ces ob tug thiaj muab thooj niag ziab siab nqa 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 nqa, ob niam txiv nquab nqa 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 mus txog pog pem yawm laus qhib rooj ntug ces thiaj mus thov yawm laus ces yawm laus thiaj qhib rooj ntug tias, ua yog li cas es ib tug neeg tuag na, es me txha plom tag, me nqaij me tawv me ntsaum me ub me no noj tag lawm es wb tuaj pom es wb no wb yog ob niam txiv nquab na, wb nyob puag tom laj tsuas nquab no ces no wb thov koj yawm laus, thov koj es koj pab muab thooj siab no mus cia seb nws puas xeeb tau ua ib tug neeg, cas wb hlub hlub nws li os no ces yawm laus tias, ua li los mas no ces coj mus tso rau pem kuv lub ntim pem, pem tais paj hmoo pem. No tag kis ces ua cas tag kis ces ua cas thooj siab ntawd ho tsis yog siab lawm lauj, ua cas sawv tsees ib tug me hluas hluas, tus me hluas hluas dawb paug ces tus yawm laus nim no kaw rooj vag tag ces tus yawm laus los pw ces ob niam txiv nquab mus pw ib lub txaj ho muab ntawd coj mus tso rau pem lub tais paj tas ces ua cas yawm laus sawv los saib ces yawm laus tias, ua, me tub, es koj yog leej twg? Yawm laus, kuv yog thooj siab nag hmo es kuv niam thiab kuv txiv nqa kuv los rau koj. Yawm laus quaj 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 ces yawm laus tias, ua li los me tub, yog li ntawd tiag? Yog tiag ho yawm laus, nim no nyob nram ntej ces no tus tub tus nyab tsis hlub nram ntej ces kuv yog ib tug pog laus pog koob na. Ces lawv tsis hlub ces kuv tuag ces lawv thauj kuv mus pov tseg tom hav zoov ces me kab me ntsaum los muab noj tag, muab tawv noj tag, muab pob txha yaim tag ces nim no kuv niam kuv txiv nquab thiaj tuaj pom ces kuv niam kuv txiv nquab thiaj hais tias coj los rau koj no. Ces nim no kuv ua koj tsaug, nim no xeev laus, kuv ua koj tsaug es koj yuav muab kuv ua li cas? Nim no hu koj niam thiab koj txiv nquab los. Thiaj mus tsa ob niam txiv nquab los ces ob niam txiv nquab tias, wb tuaj pom tiag tiag, me kab me ntsaum muab noj tas tiag ces wb thiaj li nqa thooj siab los rau koj xeev laus, thov koj seb koj yuav muab ua li cas no ces xeev laus tias, koj tau ua tus neeg lawm ces cia kuv nrhiav ib qho hauj lwm rau nej nyob es nej ua, nej yog nquab. No hnub ntawd nyob ib hnub ces ib tsam pw ib hmos ces ua cas ob niam txiv nquab sawv tsees los ua cas tus txiv sawv tsees los ua cas yog ib tug neeg zoo zoo, neeg dawb paug, ho tus niam los sawv tsees los tus neeg dawb paug ces xeev laus tias, es neb txawj ua li neb los? Wb txawj ua li no xeev laus, wb txuv laus poj tiam thaum wb yeej yog neeg tab sis wb nyob puag tom ub es cov niag neeg tua tua tas zog, mus tsaws tsob ntoo no los tua, mus tsaws tsob tod los tua ces wb thiaj li txias ua nim no nquab wb thiaj ya los rau teb chaws no lawm. Ces nim no xeev laus thov koj seb koj yuav muab peb cov niag niam tub ua li cas, kuv mam nrhiav chaw nej nyob. Xeev laus thiaj mus nrhiav tau ib qho av rau nyob pem roob ces thiaj mam li mus nyob pem ces tus tub nyob nyob ces tus tub txawm tau 3 xyoos ces tus tub txawm mus yuav tau huab tais qaum ntuj tus ntxhais me nkauj ntxawm ces yuav tau los txog ces ob niam txiv nquab ntawd mas luag muaj hub txawb hub log, luag muaj nyiaj, luag muaj ub muaj no luag ua tsev zoo zoo nrog Xeev Laus nyob ces Xeev Laus hlub hlub thiab ces los nyob ces ua cas nyob nyob ces Xeev Laus qaum ntuj phob tais qaum ntuj los tus me tub hu ua, lawv hu ua Vaj Tsim Meej, Vaj Tsim Meej no txawm tuaj nqis rau ntiaj teb no yog tias tuaj pom no nkauj ntxawm tus ntxhais zoo zoo ces nkauj ntxawm tus ntxhais ces hu ua Paj Kub Nras. Zoo zoo ces Xeev Laus tus ntxhais txawm yuav lauj, yuav mus rau qaum ntuj ces zoo zoo txawj txawj ntse ntse ces txawj ntawv los txawj, ua lag ua luam los txawj ces no huab tais qhib rooj ntug los hlub, huab tais no pem ntuj los hlub ces lawv muaj nyiaj muaj kub ntau ntau lauj, ces luag muaj ntxhuav muaj ntxhw, ces luag yuav mus qhov twg ces luag ya plho lawm xwb, luag yuav mus qhov twg ces luag ya plho lawm xwb ces nim no cov niag tub uas tsis hlub leej niam ces txom txom nyem ces haus yeeb haus yas mab haus tshuaj ces txom txom nyem ces thiaj tuaj thov nim no yawm laus qhib rooj ntug hais tias, Yawm laus, thov koj es nim no kuv yuav mus los saum ub es kuv yuav mus thawj dua thiab ua dua neeg, kuv txom txom nyem, thaum kuv niam kuv txiv tuag kuv tsis tu kuv tsis hlub es thauj mus pov tseg tag lawm es xyov nim no lawv dua lawv qhov twg tag lawm es kuv txom txom nyem kuv yuav los mus no ces yawm laus hais, Koj tus nyuag neeg ntawm koj es koj tsis yuav hais tsi, nim no koj niam tuag koj twb tsis hlub, koj thauj mus pov tseg, niam nquab txiv nquab thiaj mus khaws thooj siab los rau kuv, nim no thiaj li los tsheej ua dua neeg lawm. Nim no koj tsis yuav hais tsi, koj cia li los pog tim zoov ntuj tsaus tim na. Ces muab thawb ntiag ces quaj quaj ces mus tim zoov ntuj tsaus lauj, mus txog tid ces tsov txaij nraum muab tom lawm lauj, tsov txaij nraum muab tom ces muab tom tuag tag ces nim no ua tsis tau tsheej neeg li lauj ces tag li ces niam nquab thiab txiv nquab nkawd ces ua lub neej zoo zoo ces muaj nyuj muaj twm muaj liaj ia teb chaws tag nrho. Ces tus tub ho mus yuav Xeev Laus qaum ntuj tus ntxhais, ces ho hu ua no, ab tsi nres pas tag kuv hais tsis nco qab lawm, Paj ab tsi zoo. Ces zoo zoo ces txawm hais tias, Xeev Laus, koj, peb los nrog koj nyob, koj tsa peb cuab peb yim, koj nrhiav chaw peb nyob. Tsam no ces kuv tus me tub me nyab Paj Kub Nras thiab me huab Tsim Nuj nkawd peb yuav rov qab mus lawm peb lub teb lub chaw no, rov qab mus peb lub teb lub chaw, peb lub teb lub chaw nyob puag tom Suav lawm puag tim ub, nim no nyob puag tim zoov ntuj tsaus, peb yuav rov qab no ces Xeev Laus txawm hais tias, Au, nej yuav rov qab, nej yuav rov qab es nej tej nyiaj tej txiaj ne, nej puas muab me ntsis rau kuv no ces txawm tias, Muab, Xeev Laus, muab, koj twb cawm tau peb lawm, muab. Ces muab tau peb fub nyiaj peb fub kub rau Xeev Laus qhib rooj vag ntawd, Xeev Laus quaj quaj ces Xeev Laus txawm hais tias, Me nyab Nquab, me tub Nquab, me nyab Paj Kub Nras, nej mus es nej mus nej kom zoo nawb mog. Nej mus es nej mus nyob pog Tuam Tshoj teb, nej mus nyob zoov ntuj tsaus pog Tuam Tshoj teb, nej muaj nyiaj muaj kub nej xa me ntsis rau kuv na. Es kuv txom txom nyem os. Nim no kuv ua ib tug Xeev Laus nyob rooj ntug, leej twg lub siab zoo los ces kuv qhib rooj ntug, leej twg lub siab tsis zoo tsis los los ces kuv tsis qhib rooj ntug na. Es nej mus es nej nco ntsoov hlub kuv na. Ces Xeev Laus thiaj li qhib rooj ntug rov qab ces cov niam tub nws thiaj rov qab los mus nyob rau pog Tuam Tshoj teb uas tam sim no nim no Suav nyob tod ces thiaj nyob rau zoov ntuj tsaus ces Tuam Tshoj teb ces nim no ces no mus ua neej zoo zoo ces mus cog nim no txiv hmab txiv ntoo ntau ntau ces nquab coob coob, nquab ces muaj 100 tus, 100 tus 100 leej ces noj txog qhov twg los txiv hmab txiv ntoo ntau ntau, noj txog qhov twg txiv hmab txiv ntoo ntau ntau ces nim no huab tais Suav thiaj li muab nim no ob niam txiv ntawd tsa kiag ua ib tug, nim no ob niam txiv ua ob niam txiv hauv toj, ob niam txiv hauv toj ces saib niam txiv pej xeem. Ces nim no kuv hais li no, kuv laus lawm thiab kuv tsis nco qab ces kuv hais rau zej tsoom sawv daws tag nrho, rau tej tub tej nyab tej me tub me nyuam tag nrho na. Leej twg ua siab zoo hlub niam hlub txiv, leej twg tau lub ntuj ntoo. Leej twg ua siab dav hlub niam hlub txiv, leej twg tau lub teb kav na. Mas hais rau nim no rau zej tsoom sawv daws tag nrho, me Hmoob Nplog tag nrho tib si, Nim no leej niam leej txiv yug, leej niam leej txiv muaj rau hauv lub plab, ua lub lwg nrog rau hauv lub plab xwb, mam xeeb tes xeeb taw, mam xeeb nqaij xeeb txha, mam los ua dua neeg mas hais rau sawv daws tag nrho huv Hmoob ntiaj teb no mas kom siab zoo, tsis txhob ua siab phem rau niam rau txiv nawb. Hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav, hlub niam hlub txiv thiaj tau ntuj ntoo. Niam txiv txoj sia tsis muaj yeej meem mus yuav hleb zoo zoo. Nim no qhov txhia qhov chaw me mab me suav nim no lawv ua txiag zoo zoo tas zog rau. Leej twg ua siab zoo leej twg mus xaiv rau qhov av zoo, ces mus faus leej niam leej txiv ces nram lub qab tuaj ces nim no nws sawv ua tsheej neeg, nws sawv ua tsheej dab ces nws mus nyob pem rooj ntug ces nws mam tsa npog zaj saib ces tej me tub me nyuam ua neej yuav tsheej neeg. Nim no tej me ntxhais mus ua neej los yuav tsheej neeg no ces kuv hais li no rau sawv daws tag nrho. Peb tsoom Hmoob ntiaj teb no txhob siab phem rau tej neeg, tej niam tej txiv tej pog tej yawm na, mas hais rau Nplog hais rau Hmoob no hais rau Nyab Laj tib si ces kuv yog ib tug pog laus nyob ntawm lub khaab qhais no ces kuv lub npe yog Ntxhiav Lauj na, kuv lub npe yog Ntxhiav Lauj. Ces nim no tus txiv yog Txoov Tuam. Ces tam sim no ces kuv laus lawm ne, ces kuv kaw li no rau nej sawv daws tag nrho. Thaum twg hais tias kuv ho xav tau no los kuv mam ho kaw na, hais no rau nej sawv daws nej cuab pob ntseg mloog tib si na, kev twg Hmoob tsa neej tsa tib si sawv daws na.